Do you remember? How do you say blanco in English? Or how do you say azul in English? ¿Recuerdas cómo se dicen los nombres de estos dos colores en inglés? Blanco y azul. Miss Anna. Yes, I do. Blanco is white. Azul is blue. Sí, tal cual los acabas de escuchar. En ninguno de los dos suena la E del final. Y en white, la I suena como una A y una I juntas. Amarillo is yellow. Sí, aquí la Y suena como si fuera una I. Yellow. Porfa, evita pronunciar yellow. Rojo is red. Verde is green. En este caso, las dos E's suenan similar a una I. Naranjado is orange. Orange. Como puedes ver, la E del final no la pronunciamos en este caso. Y el nombre de este color se escribe y se pronuncia tal cual el nombre de la fruta, naranja. Rosado is pink. Sí, como la cantante. Morado is purple. En purple, la U y la R suenan similar a una E y una R. Café is brown. Aquí tenemos un sonido clave que es la pronunciación de la R. Te recomiendo este video sobre cómo pronunciar la R del inglés. Blanco is white. Beige is beige. Y ahora te recomiendo que empieces a enlistar los nombres de los objetos que ves en tu casa y los describas por su color. Ejemplo, the telephone is red. The door is gray. Si te gustó y te fue útil este contenido, porfa, apóyame regalando un like, un comentario, comparte el contenido. Recuerda que estamos en Facebook e Instagram como 123 Inglés Gratis para ti. Thanks a lot for watching this video.